1937 ҫулта Чӑваш ҫӗрӗн 11 чи чаплӑ ӑстисем пӗр сӗтел хушшине ларса республикӑн карттине тӗрленӗ. Ҫулталӑк хушши ӗҫлеме тивнӗ вӗсен. Хатӗр ӗҫпе Чӑваш тӗррин музейӗнче паянхи кун та киленетпӗр. Сакӑрӑн ватӑ ҫулта музей тепӗр хут ҫак хӑватлӑ ӗҫе пуҫӑнса Чӑваш Енӗн карттине ҫӗнӗрен тӗрлеме хавхаланчӗ. Кашни районти ӑстасем каллех тӗрӗ пуҫласа анлӑ пирӗн уйрӑм пайӗсене вырӑнта аталаннӑ ҫӗвӗсемпе эрешсене усӑ курса тӗрлӗҫ. Тӗрӗҫӗсен ӗҫӗсене пӗр ҫӗре пуҫтарса калӑплаканӗ Паха тӗрӗ фирма пулӗ. Вӑлах карта ҫине тӗрӗҫӗсен ячӗсене те тӗрлӗ. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫакнашкал пӗртен-пӗр карта музейра вырӑн тупӗ. Паянхи кун Чӑваш тӗррин музейӗ авалхи йӑла-йӗркесемпе меслетсене кӑна упрамасть. Унсӑр пуҫне хӑй йӗри-тавра чи лайӑх ӑстасене пухса халӑх ӑсталӑхне аталанма пулӑшать. Вӑл чӑннипех те нацин тӗрӗ шкулӗ пулса тӑчӗ. Пӗтӗм республикӑри тӗрӗ ӑстисен тӗлӗнмелле ӗҫӗ Чӑваш Енре тӗрӗ ӳнерӗ чӗрӗ аталанать. Ӑста тӗрӗҫӗсем хӑйсен пӗлӗвӗсене шанчӑклӑ ҫамрӑк алӑсене парса хӑварнине кӑтартса парать.